Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Kullu nafsin zaikatul maut." Nyoe pasti. Siapa pun yang masih hidup, tunggulah saatnya kematian itu akan segera menghampiri. Hana soe teupeue. "Wala tadri nafsun ainamal ardu tamutu ghada." Dalam Al-Qur'an pula Allah Taala neujelaskan, tak seorang manusia pun paham, bisa tahu secara detil dia itu akan mati ataupun ajal di daerah mana. Hana soe teupeue. Hana soe keuneuk teujalok bak bumoe teuh geutanyoe abéh raseuki teuh. Nyan meunan neupeugah dalam Al-Qur'an bak surah Luqman. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Wahai manusia yang engkau benar mengakui dirimu manusia, aku ingatkan kamu, peue teuma peringatan Allah, sesungguhnya kematian yang engkau selalu mengelak daripada kematian itu, tafirruna minhu, tak seorang pun bisa lari daripada kematian. Siapa pun kamu, sehebat apa pun dirimu, setinggi mana pun pangkatmu, sebanyak apa pun bodyguardmu, tidak ada yang bisa menyelamatkan kamu daripada kematian. Nyan langsung Allah yang mengingatkan melalui Nabi Muhammad. Peue neupeugah lé Allah? Muhammad, "Qul," katakan bagi mereka yang seolah-olah mereka sudah tidak lagi bertuhan. Sembahyang tan lé, reman hana muoh, pajoh ata Allah uroe malam, tacok nikmat Allah, tapi sah seolah-olah kita tidak punya Tuhan. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana Tuhan, Teungku. Nyang beuhe hana seumayang limong watée, adak geupeugah droe geuh Islam, tapi nyan Islam dalam pengakuan, tidak ada lagi Islam dalam perbuatan, tidak ada lagi Islam dalam keyakinan. Siapa yang telah berani berbuat maksiat secara terang-terangan, lebih-lebih berbuat dosa yang sangat dimurkai Tuhan, yakni meninggalkan salat dan melakukan kemaksiatan yang lain yang besar, sebenarnya kamu sudah tidak lagi bertuhan. Iblih tiga sagai han itém sujud keu Allah. Geucab lé Allah Taala sebagai pengkhianat, geupeuwajéb tamong nuraka, geuuse daripada syurga. Peue teuma salah di Iblih? Dia tak menerima perintah Allah untuk bersujud kepada Nabi Adam. Bukan masalah sujud ke Nabi Adam, tapi menjalani perintah Allah. Ilawat, aba wastakbara. Iblis merasa enggan, merasa dihinakan. Watée Allah yue sujud jih keu Nabi Adam, padahai kon masalah Adam. Iblis makhluk, Adam juga makhluk. Ipike lé Iblih geuyue hormat Adam. Dia lupa, di balik penghormatan kepada Nabi Adam, sebenarnya dia sedang menjalani perintah Allah. Ci bayang ureuëng hana seumayang tu. Kiban ma ureuëng hana seumayang? Siuroe simalam padum goe geulawan Allah? 34 goe. Seumayang siuroe simalam 17 rakaat. Dalam saboh rakaat na dua boh sujud. 2 kali 17, berarti 34. 34 boh hana tasujud, nuraka teuh nyang wajéb duek singoh uroe kiamat. Makanya dalam leumbah Jahannam na leumbah nyang geukheun leumbah keuhinaan, leumbah keusunyian. Neuraka Jahannam sendiri, karena jih juga makhluk Allah, nuraka nyan neucipta lé Allah, diri nuraka sendiri merasa tak nyaman bila berdekatan dengan leumbah hazan nyoe. Leumbah keugundahan. Soe nyang tinggai dalam leumbah nyan, Manusia yang terlalu banyak protes terhadap keputusan Allah, nyoe singoh uroe kiamat, inan lam umpung nyan tinggai. Neuyue peugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah that bak awak nyoe, bék ilawan lôn, hana soe tulông ideungoe. Fa innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kalian mau lari ke mana? Kematian itu ada bersamamu. Karena sigohlom tanyoe taudeb, ka lheueh geupeugét maté lé Allah. Dalam udeb tanyoe na maté, pajan geuteukeudi lé Allah Taala. Kebalikan daripada kehidupan, langsung berhadapan dengan kematian. Pinah nyawöng langsung maté. Hana payah mita maté nyoe. Maté nyan ata kana. Lam tuboh tanyoe, lagée uroe nyoe tanyoe jeuet tajak-jak, juga lam minét nyoe jeuet geugantoe lé Allah Taala seutrok tanyoe kan. Ureuëng nyang seutrok-seutrok lawét nyoe nyang han jeuet geujak, barokon gobnyan geuplueng-plueng. Tapi óh watée geubalek lé Allah Taala, geucabot denyut jantung satu untuk melancarkan semua peredaran darah kepada saraf dalam pergerakan sendi, maka semuanya tidak bisa bergerak. Saboh titik sagai geuseutôb lé Allah, semuanya akan berhenti. Mau lari ke mana? Tanyoe kan? Karena udeb teuh ka meunoe macam, ka lagée nyoe modern. Donya nyoe ka modern. Manyak-manyak lôn, ataupun nyang seureutak deungon usia lôn nyang peuet-peuet ploh thon watée uroe nyoe. Di kamoe tieb uroe Minggu nyan meunyoe hana meurumpok jak nonton album Minggu kita, masalah nyan. Walaupun tawoe inan gohlom itamong ié lam guci, nyan ka siap keunong tukok bak tuleueng thueng teuh. Ha, sabai kamoe ureuëng gampông, ha, hana peue tapeukota-kota droe teuh. Ha, mandum asai dari gampông. Adak awak Banda Aceh nyoe jameun angkot-angkot ié lam guci cit. Bék embong hana mampu. Ha, meunyoe én ukuran umu 40 thon watée uroe nyoe, nyan mantong angkot ié lam guci. Gohlom na ié pét. Crông ié lam mon, pasoe lam tima, peutamong lam guci. Meunyoe hana peunoh ié lam guci, hanjeuet ék neuk rinyueng, payah éh miyueb. Tapi uroe Minggu, album Minggu kita wajéb. TV hitam putéh, hana warna. Ha, jak nonton Michael Jackson. Soe Michael Jackson nyan? Hana tateusoe. Tapi meugah-meugah jih hayeue that. Ha? Tarian joget jih nyan nomor satu. Dan di Indonesia ada seseorang yang hampir menyerupai beliau. Namanya Fetty Pera. Nyang bèk neupiké-piké hana wawasan. Meunyoe awak SMA, SMA lawét nyoe, hana ituri Fetty Pera, ya. Nyoe jipoh. Ha, bak mamak-mamak muda lawét nyoe hana geutanyoe. Ha, Fetty Pera. Nyang jih pakaian-pakaian lagèe Michael Jackson. Cara dong, cara peugöt jaroe, hampir persis. Cuman Michael Jackson laki, dia itu perempuan. Ha, Michael Jackson nya Indonesia, ipeugah. Man putra rhot keu Michael Jackson beuet malam nyoe biya, hai sesuai ngon judul. Koper.